bin Logaleta un komm as lesten danzes e den meine Logaarbeiter hackeln brav unten im Hof. Für en Graf Dracula müssen s' 100 Sargkisten auf en Lastwagen stapeln. Händisch natürlich, Hubstapler brauchen mer keinen. Meine Logahackler sind bärenstark und buddeln für ihr Leben gern die depperten Kistenwichser. So, jetzt drah ich mein Computer auf, bau mich ins Internet ein und schau mir geile Pornofilme an. Gutes Bierle. Bis später. Kumm awwer, Logaleta, und hilf uns! Die Sargkisten sind so schwer! Hilf uns, Logaleta! Ja, kumm awwer, bitte! Der Dracula soll dich fressen, du stinkfaule Sau! Der Dracula soll dich fressen, du stinkfaule Sau!